Сәлем, достар! Қазақстандағы басылып шыққан үздік кітаптарының бірі оқырманның сұрауымен қайта басылып отыр. Алдарыңызда «Балам жақсы болсын» десеңіз кітабы. Бұл кітапты психолог маман құрастырған. Яғни, кез келген баланың білімді, білікті, көркем мінезді, тәрбиелі болып өсуі үшін барлық кеңестер осы кітапта жинақталған. Бұл кітаптан бір мысал берейін. Егер балаңыз өтірік айтып жүрген болса, кінәні алыстан іздемеңіз, оны өзіңізден іздеңіз. Бала бірдеңе білдіріп қойған уақытта ата-анасы айтады, егер сен сол істеген ісіңді мойындасаң, саған ұрыспаймын дейді. Ал бала шын мойындаған уақытта ата-анасы оған ұрсады, одан кейін бала ешқашан шынын айтпайтын болады. Осындай түрлі жақсы кеңестердің барлығы осы кітапта жинақталған. Кітапқа тапсырыс беру үшін мына нөмірге хабарласыңыздар.